pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu. Khwezy buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyi yamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina tangoimba foni pa nambala iyi 0886 780 355. Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuli chani tsopano? Achimwene ndakondwa ali kuti lero losonda peza danga lokulemberani kalata inuyo achimwene anga okondeka. Kumangalande uko munachona. Kaya tsiku la lero muli bwanji machona. Ife abere anu kuno kumudzi kwanu tili kubwino ndithu. Sikulibe kudandaula kwenikweni. Ndimakamba nthawi zonse kuti panopa ndi mmene zinthu zafikira achimwene tinafika povomereza basi. Mavuto tinayazerera. Nangati pangaso banja achimwene. Munthu ne mundilolenso tsiku la lero nditayireka mtengo omwe aja Khwezy buses. Bwenzi limene limakhala nafe nthawi zonse. Nati kakamba nkhani ya mabasi kwathu kuno. Kani nkhani yotumiza katundu kwathu kuno. Sitimachiukanso mbuyo ngati mkazi wa Loti. Aliyense amaloza ku Khwezy buses. Kumeneko ndi kumene maulendo amabasi amaphweka kwambiri. Komanso kutumiza katundu pa Khwezy courier kumakhanso kophweka kwa basi. Pepani tomunikhulukira achimwene kungono ubanta safe pena pake tikhoza kumaoneka osayamika komabe ndimafuna nthawi ina yake kumayamikirako zina zake zikamachitika bwinobwino. Ndakhala umakamba nthawi zonse kuti kwathu kuno poyenda pathu tikumangoyenda anthu amkwiyo basi. Zinafika poti ngakhale kuchitike china chake chabwino anthu ofe situmachionanso iyi tikumankhalira kuyembekezera kuti kodi ndiye choyipacho ndiye chichitika liti kwenikweni. Tinafika pokhala aneneri amauthenga oyipa okhaokha amwene. Zabwino zikamachitika shupiti zikuchitika zabwino bwanji. Mkwiyo wafika poti unatiphimba m'maso basi. Tikumankhalira kulira kokhakokha. Manja titapindiza osagwira ntchito kulira mayiwa waye basa chimwene. Nakambapo kuti aya chimwene nthawi nake ifeyo Bwandefe tikaona kuti pali zina zake zimene zachitika zofunika kusangalala tizitero ndithu. Munthu une ndimamuuza na magetsi wangayo kuti china ndi china nkhani ya magetsi kwathu kuno yakhala yosautsa kwambiri. Komabe pano nkhasako ndima wandiweyani umene umakuta dziko lonse mu nthawi imodzi panopa nkhasako. Sikuti asiya kuzima ayi akuzimabe komabe amwene timaona ngati tikayerekeza ndi pakati apo. Hayi ndithu tinazo zifukwa zoyamikira kuti inde zambiri zikuzondoka komabe panopa nkhasako. Chifukwa anyamata ogawa dima kani ogawa magetsi pakatipa. Ndi anazunzika kwa basi. Kumakhala kutukwanidwa mtundu wonse. Anthu achabe ino mukuchita chiyani. Ndipo manyasa ndiye ndi ovuta kwambiri. Kudziwa ndi umadziwa ndithu kuti anthu ato chimene akuzunzikira ndi ngozi imene inachitika kumakina awo opangira magetsi. Zinakokoloka zonse. Komabe anthu samafuna kuimva ayi. Kumakhalabe kunyoza osati masewera. Komatu zodziwadziwa ndithu. Panopa kuli chete magetsi nkhasako. Palibe amene akufuna kuyamikira makosanawa kuti magwira ntchito yabwino limbikirani. Hayi tikungodikira kayambanso kuvuta ndiye titokotosa tisewero. Munthu wankulu
Nduna yokonda zoliralira aja zioneka kuti amalira ndi zoona, zioneka kuti misozi yawo inawapangitsa anthu ena ake kuti akhudzike kuti akuluakulu iyayi sitikuchita bwinoyi, tatiye tikankhe zinthuzi. Munthu wankulu asamalirelire. Anthu tinalankhula ayi olira komanso pena pake zimadzioneka ngati kulira kuja kwatipindulira amwene. Ndiye mwina kuti adziliralira kuti zinthu zina zake kunkhani ya mphamvu za magetsi kapena mafutazi zilongosoke. Oliralira zimadzioneka ngati pena pake zinthuzi amazitsata. Mwina tibangodya mfulumira kumunena. Nthawi ya mama Jo magetsi anadzalongosokanso, mkulu wake adali yemweyo oliralirayo. Panonso anabwera nthawi ina yake yovuta kwambiri, anapangapanga mavuvu ake nkumaphatikiza kulira amayo ngati chikutumbwe, komabe zimathekatu ndithu zinthu zakezi. Pakati apo paja tidali ndi timichini toyendera dizilo timene ndithu ifeyo tidachita kupeza anthu ena ake tabwerani ndi timichini mudzonjezere magetsi athu kuno. Ndiyetu dziko lonse kunali pepere kutulutsa ziutsi mulengalenga kuwonjezera kuwonongeka kwa chilengedwe. Koma toyeti basi kumapangabe zimenezo. Koma nthawi imeneyi tinkaganiza bwanji koma? Tinkaganiza bwinobwino koma? Ndi anthu kubwera ndithu ndi timichini tawo kumawapatsa 7 miliyoni kwacha pa tsiku. Koma mafuta nkumagulanso athu tokha. Mitu yathu koma nthawi imeneyi idachita bwazi chifukwa chani? Adati lodzana ali ndani. Unali mgwirizano opoyira kwa basi. Kukhala ngati kumuuza munthu kuti ndikubwereka jeketeyi ndiye koma folo mkatimu ndi yakutha mulibemo, mupeze folo ujeni manja ilibenso jeketeyi nde mupezenso manja musokerere, komanso ujeni mupeze mabatani anathothoka chonde. Kumadzifunsa kuti ndikubwereka jekete kapena ndikugula ina. Chisankho chobweretsa majeneratala kwathu kuno chinali chisankho chimene makosana ena ake adapanga, koma chinali chisankho chopoyira kwambiri. Inde makosana ena ake amadya nawo ndalama za nkhani za majeneratawo, moti kungoyikamba imeneyi amang'ana kumbali ngati sakudziwa chimene chikuchitika. Uyuyu olirayo paja ndi anzake ndi amene anati iyayi mabwana imeneyi ayi tiye ndithetse imeneyi, tivomereze ndife osauka tilibe magetsi, tiye ndilimbikire kukhale magetsi basi. Namalira wankulu chamani Limbe Bus Depoti kuyamikira basi, pitirizani kulirabe basi, mwina zina zake zikhoza kumasintha. Zakuntambo sinokufuna kulankhulapo chilichonse, zalowa misala tsopano amwene ayi zina zimene zikuchitika zimadzioneka ngati mbiri ikufuna kudzibwereza yokha. Ayimanso komanso ena akuti sayimanso. Mwakumbukira inu nthawi ya malume chempando zidali chonchitu ayimanso. Ena akati osatheka dala nthawi yakwana ena ayeseko. Zimenezi ndi zimene paja dalosera kuti zikhoza kuchitika ku mtambo. Monga mwa nthawi zonse ena ake ochuluka nzeru adalankhula za chipongwe. Kodi obwantasawa amadzimva bwanji? Ndi ndani iwo? Ni ndani kapo wachabechabe? Akuti mani nkhani za kumpingo wathu bwanji? Atisiye ife timene mnofu wabakha. Okay. Kawatu nkhani yake imakhala kukondana, ena fene makhala tikuona patali. Pamene ajammato ena ake amakhala kungoyang'ana zalero basi. Tidali nakale ife kuti nganga bulawayo bulazi mmerikano zinazamayinira kuti asalimbane na zonsoyi, azitaye alole anthu ena ake atenge. Inde chinthu chidali cha bulazi, koma nanga munthu ungadzike wekha pa mpando. Zimene zikuchitika pakati pano ku mtambo kuti anthu ayamba tsopano kuyankhula zichewa zosiyana ni nkhani imene sikufunika kuyitengera mwachibwana, ni nkhani yosakoma ayi. Zikuchitika panozi zimanena kuti zikonzedwe nthawi yake mbuyomu, koma kwathu kuno anyamata amipingowa nkhani zoti kodi akachoka chembwiyewa kubwera ndani, zimenezo zimaoneka kuti anthu samalabadayi. Ndiye ikafika nthawiyo amakanika anthu kuchoka. Ena amakakamiza kuti ayi ngakhale makula koma mbakhalabe, kapena amafuna kuti akamachoka kubwere mphawo mwana wache mwali awo, kapena akazi awo amene, kapena mwana wawo. Mipingo yakunyasalande kuno yonse ndiyo mvetsa chisoni, imangopanga zinthu zalero basi, zamawa zooneka malo omwero. Zimenezo zakhala zomatibwezera mbuyo kwambiri achimwene. Mukudziwa inu sotiso chiti kunena kuti yayi achibakera opanda osalima ndi kuti ndi 0%, ngakhale awawo kwapatira tambalawa opanda ochatsika 0%, aja inyibuka kupanda mamajo 0%.
izi ndizi ukanika abazi ukanika kuti ausiye mpando asirena akudziwa kuti kungochoka 0%. Kuntambo basopo ona mwankho osawaderera ayi akhoza kugwetsa wina chagada ngati sanga agwe chagada wina ndiye kuti akhoza iwo kukhala kayi pambali koma chodziwika bwino chikhala choti akhala pambali ndi anthu ena ake ochuluka kwa basi izi zikhoza kusokonekera mwina akapita ndilankhule ngati polofeti kapena mukufuna ndilankhule ngati polofeti kapena kuti kubwera ujeni kubwera mgwirizano wa makandidate awiri anyamata kanai profesai kanai chokapa kukamwanga lijero ukonda mabodza iwe anga anyamata hazenero ya umphawi yakakamiratu pamwamba iti nganganga ngakhale nthawi ya mangu ina abwera komanso ina atha siminyama yokhayokha imene yachimwene koma chaka chino zithera bwino ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi abwande amafuta kunyasalande sunga mvenze